Assalamualaikum, Teungku Abang. Neusampoekan saat seluruh Aceh, seluruh Aceh neubi thèe, neuimbaukan seluruh Aceh nyang jipeugét bak surat kabar nyang jipeugah akan dicek COVID-19 di Aceh gratis, secara gratis. Bèk neubi, neupeugah saat seluruh Aceh, neubi info, neupeuék aju masa boh nyan, neuviralkan. Neupeugah saat, contoh lagèe keujadian di Itali, Malaya ka jiteupeue mandum. Di Itali phon-phon hana keunong nyan. Iba botol nyan dua boh keudeh Itali, dipok ideh botol bak pintoe lift. Maka jih beujangkét mandum nyan meunan cit di Aceh, karena di Indonesia ka merajalela PKI. Hana, karena Aceh nyan zon hijau, jadi ipeugét keu zon merah nyak terlibat Aceh-Aceh. Bak mata dunia, Aceh ngon Vietnam memang zon hijau, hana keunong. Jadi, neupeugah saat awaknyan na tujuan, misi dan visi awaknyan hana tateupeue awaknyan nyan. Jadi, jak cek gratis hana keunong teuk ka, ya ipeugah keunong lé awaknyan, ipeurusak Aceh. Ha, ataupun untuk beutôi-beutôi ipeukeunong di, iba botol nyan isuntik kiban iboh bak alat-alat nyan teuk mandum. Neusebarkan, lôn hana lôn tusoe telepon nyoe, nyoe ka meugah mandum masa boh nyan di Malaysia. Neulôn bi thèe that masa boh nyan. Soe nyang na ureueng Aceh teubuka nyan, U-turn kem-kem jak tes COVID-19 nyan, U-turn laju. Dokto paléh that di 16 bak Jokowi. Ngon ban Jokowi nyan ka nong beutôi-beutôi jih. PKI, aneuk PKI nyang beutôi, nyang ka beutôi, beuna teuntra mujahidin, awak ngon sniper bak ulèe keudeh, itreun hai tem treun lé jih. Nyang ban cara jih kan. Jadi, neuhimbaukan seluruh Aceh, pat dibuka posko nyan, neuyue ba ureueng, neuyue jak ureueng gampông, neuyue tet. Ha, ban, neuyue tet, bèk peugah mamai lé Aceh. Di Aceh ka na PKI. Nyang keumeunan teuntang bang, neuseulôh sampaikan that sayang that brok bansa tanyoe Aceh nyan. Nyang hana neusampoe nyang ka hancô nyan. Neueu bak surat kabar ka trok keunoe Malaya kan. Hana payah cek nyan beutôi-beutôi. Hana peunyakét nyan inan di Aceh nyan teuk ka ipeugah keunong ka na, ka nyoe ka jih. Paléh that awaknyan na misi dan visi awaknyan tujuan, nyan meuho tujuan nyan. Nyan PKI awaknyan. Ka lôn peugah lagèe. Lôn hana meupartai, awak kah ka meupartai, ka meupartai ju, tapi nyoe ka top Jokowi nyan PKI, ka lôn kheun awaknyan di gampông. Nyang keumeunang mantong bang, wah.